Ministériu Komérsiu no Indústria sei realiza espozisaun hodi hatudu Timor-Leste nia produtu potensiál sira ba nasaun sira ne'ebé atu partisipa. Segunda ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira liuhusi konferénsia ba imprensa hateten, governu sei hala'o espozisaun Dili International Trade Expo 2025, ho tema Make It and Brand It, ho objetivu atu promove produtu potensialidade iha setór hotu ba partisipante sira ne'ebé sei partisipa iha espozisaun ne'e. Tuir Nino Pereira, espozisaun ne'e nu'udar espozisaun komersiál internasionál no sei halibur nasaun sira seluk no empreza internasionál sira, nune'e empreza timoroan sira bele aprezenta inovasaun ba partisipante sira. Timor-Leste iha buat barak ke ita bele esplora. Iha setores oioin ne'e, setores ne'ebé mak nakonu ho promesa negósiu ne'ebé mak ita bele foti, hodi bele hakbiit liu tan dezenvolvimentu ekonómiku iha ita-nia rain. Bainhira ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku la'o, ne'e ita-nia mehi boot ba prosperidade, ba bem-estar povu no nasaun ne'e sei akontese iha ne'ebá. Nino Pereira esklarese, liuhusi espozisaun Dili International Trade Expo 2025 ne'e, bele esplora no kria oportunidade atu Timor-Leste bele fa'an nia produtu iha merkadu internasionál. Ita hakarak esplora oportunidade saida maka Timor-Leste iha. Oportunidade saida maka Timor-Leste bele fa'an. Oportunidade saida maka Timor-Leste bele dehan katak ami-nia produtu mak ida-ne'e. Ami-nia produtu ne'ebé maka bele sai mós brand ida, marka ida ke ema hotu koñese internasionalmente. Ne'ebé, ida-ne'e mak ita hakarak haree, saida mak ita bele esplora oportunidade negósiu iha Timor-Leste. Terseiru, maka ita hakarak hametin liután ita-nia kooperasaun ekonómiku ho entidades hotu-hotu, tantu kompañia ho kompañia ka, ou parseiru negósiu ho parseiru negósiu ka, i nune'e mós relasaun bilaterál ita-nian ho nasaun barak. Tanba ohin loron ita adere ona ba iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita mós ba tan ASEAN, ne'ebé ita hakarak hametin ita-nia lasu kooperasaun ekonómiku ne'e ho entidades hotu-hotu, ho setór privadu, ho parseiru dezenvolvimentu sira hotu. Iha espozisaun ne'e sei fó oportunidade ba komersiante nasionál no internasionál, fabrikante no industrialista sira atu kolabora no investe iha Timor-Leste, ho konseitu Make It and Brand It, ne'ebé sei serve ba merkadu internasionál, liuliu ASEAN no mundu. Espozisaun ne'e sei partisipa husi partisipante 10.000, no totál orsamentu ne'ebé Ministériu Komérsiu no Indústria prevee ba atividade ne'e hamutuk 300.000, mai husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Ekipa kobertura, GMN.